ይሁን። ውድ ቤተሰቦቼ እንደምን አላችሁ? እንደምን ቆያችሁ? ሁሉ ሰላም፣ ሁሉ መልካም። ፈጣሪ የተመሰገነ ይሁን። እኔ ሁሉም ሰላም ነው፣ ሁሉም መልካም ነው። ጌታ ስም ይባረክ። አለው አለው። እንግዲህ እንደሚታያችሁ ነኝ። እንግዲህ እኔ እይታችሁ አማረች ነኝ። እግዚአብሔር ይመስገን። እኔ ጋር ሁሉም ነገር ሰላም ነው። ሁሉም ነገር መልካም ነው። እናንተስ እንዴት ናችሁ? ውሎ አዳር፣ ቆይታ፣ ስራ፣ ቤተሰብ፣ ጓደኞች ሁሉ ሰላም ነው? አለው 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 አለው። እኔ አለው። እናንተ የት ናችሁ? ቆይ የት የት ናችሁ? የት የት ናችሁ? ያላችሁበት ቦታውን ንገሩ እስቲ። ቦታቸውን ንገሩ ንገሩ ይላል ናቶ ታዮ በወላካ ናቶ ሲተነ ቱማ ናቶ እንዴቲ ቢቶሳው ገስ ቢቶሳው ቢቶሳው አዋን ዴቲ አዋን አዋን ዴቲ awanne diite awanne diite saluwanne sa'an medhdhida Xoossay inttiyo diyoosan saruwaa immo. Ta matan ubbi salaame ubbi saro aybinne baa. Xoossaa sunttay merinawu anjjetto. Hanno be'ite intte xeelliyoori mala. Tana erennaageeti amaarech geetettays. ያው erenna naati minalbat daana danddayees. እና taani diyoosan ubbabaykka saro tankka saro. Xoossaa sunttay merinawu anjjetto. Intteyyo hagaadan qaxxita melektiya aatta erikke, haasaya erikke. እንግዲህ hachi tuma ቁም ነገሬን oychchana ያሲሉጋ በያላችሁበት ቦታ ጌታ እግዚአብሔር ሰላም ይስጣችሁ፣ ጤና ይስጣችሁ። ይሄ ምኞቴ ነው እና inte ubba co''u gi xayiyaba gidikko naatoo shemppuwara diiddi xaanee la shemppoy kiyidi binkka aggiiganashin shemppoy naato xaanee issoy issuwara gayttenna. Istti a mesmeriyan gelidikkonne taani daysi amaru neeni ay malee? Taani iqqasan daysi taani lo''o neeni ay malee? giidi koomentiya xaafite. Naatoo ubba hegaara xaaniyye? I woni asa biitta woxissiiddinne Itoophphiyan wottiiddinne pada eqqa tumbbu tulliya de'oy tumbbu tulle gees nu heeran issi bitanee. Tumbbu tulliya kessi wottido balaa bollan ubba oysheera xayida. Istti saroy inttiyo gido giiddi issitoo kiyite ubbaykka coo kiyite. Qanxxissenna aybakko. Laa hanna wozanaa aattayee qassi geenna mala. Naatoo ta inttena sarotaa oychchaas. Harabaa oychchabeykke. እና ta ፎቶ ለቀቂንከ መዝሙር ለቀቂንከ ጢሴ ለቀቂንከ ay ለቀቂንከ taagaa like oottidinne tana kaallidi de'iya ta beetesebeti እግዚአብሔር አምላክ ይባርካችሁ። awanne diite awanne diite saroy inttessi gido. Xoossay inttiyo saruwaa immo. Hegee taassi amo. Waannay xeena saruwa. Saroy diikko asa nay awakka gakkees. Saroy diikko awakka bees, aybakka oottees. De'uwan daana danddayees. Gin saroy xayiyaba gidikko asay de'uwan daana danddayenna. Yaatiyo gishshataassi saluwanne sa'aa medhdhida Xoossay intteyyo saruwa immo. Saruwa salaamiya immo. Taani hanno be'ite lo''ada de'ays. Intte ay mala de'eetii? Intte beetesebee ay malee? Intte naati ay malee? Intte guwaadanyati ay malee? Biyoosay yiyoosay, ooso bootay, uttiyoosay eqqiyoosay, ammanoy, ubbi salaamee intte matan. Nuuni Godaappe denddidaagan saro. Aynne baa. Ta baggaara saro. Xoossay maaddin. እና hachchi gaydda hanno inttessi sarotiyoogaa tana gaada yaas. እንግዲህ hagaa melektiya ubbaykka siyidi tana eriyaageeta gidinkka erennaageeta gidinkka like oottidi ta daysi hiqqasan daysi ne ay mala day awan day giyoogaa dogoppite woyshaa inttiyo hadara. Naatoo baretti hayqqaneeyye xalahiya tamay እና hegaa malatees hachchi malektee taayee naati ubbaykka gelidi komenttiya xaafite እና like oottite. Like oottin oottennan xayikko xaaxi baa taassi inttessi saroy diikko chiggiree baawa. Waannay salaamiya. Darotoo social miidiyagaa FB, yuutuubiya, tiktookiya minaamini minaamini minaamini. Tawu tiktookiya gelada daruwa uttanawu gizee baa. Oosoy tuma hayta ay keena oosoy diishin gidetii. Aayyiya haakku awude gakkanaashin awude gakkanaashin barettaa eqoota ubba naata ubba sarota kiyana gaada gelaas. Tuma. Hinna hegaa malatees ta baggaara diyabay ubbaykka lo''o. Inttekka intte baggan de'iyagaa komenttiyan wottite. Hinna Xoossaa sunttay merinawu anjjetto. Tuma ha gallassaassi gattida Xoossaa sunttay merinawu anjjetto. Ta matan ubbi salaame. Yawu Xoossaa qaalaa bollan be'iyode woygii? Hayqqibeennaagee, bayibeennaagee, biittaappe garssawu aadhdhibeennaagee Xoossaa maarotettaana yaagees qaalay. Naatoo hanna likkee likkee balidanaashsha? Enna yaagiyoogaadan Xoossay ba maaruwan, ba siiquwan, ba wolqqan nuna genttidi ha saatiya gattiis, de'uwan wottiis. Godaa sunttay merinawu anjjetto. Enna intte baggaarakka de'iyaabay diikko sheere oottite. Ta baggaara xaaxi ba. De'iyaabaa ubbaa issippe haasayana. Ixxiis giikko ta inttiyo Inggilizettuwa walakkaagana woy inttiyo erite. Ixxikko Amaaratto. Naatoo! Amaarattuwappe Inggilizettoy keha. Tamiya muxalahii. Naatoo! Xoossay tana ko hagaa Amaarattuwappe Inggilizettoy 10 kushe. Xaaxa. Amaaragni xaaxa. Gin Inggilizettoy bexaam hegaadan kabbadees gaada qoppikke. Minalbaat. Kabbadiyogee daana danddayees shin kabbadees gaada qoppikke ta lammado gishshawu gidana danddayees. Gin Amaarattoy Yesuusi adinaal. Inna hegaa malatees taayee naati intteyyo saroy gido de'iyoosaani inna tana eriya naatikka daana danddayeeta erennaageeta daana danddayeeta. Inna komenttiyan ubbaykka erissite tankka hoshkku oottada hoshkku ootta qimemiya yeggada inttiyo ta gujjada komenttiya xaafa yeddana. Intte komenttiya coo aybakko giidi aggiyaageete ta inttiyo qimemiya yeggada yeddana. Seerati. Inna hegaa malatees taayee naati gelidi ani mesmeriyan hoshkku giidi beettite. Komenttiya xaafite, intte diyosaakka erissite. Enna mesmeree awugaa inttena social media intte xaqqamettiyakko gidikko linkkiya yeddikko gelidikka aybakko gaana, na haasayana, na zorettana, zorana. Na asaara erettiyogee iita gaada qoppikke. Tuma keehi maaddiyobay dees. Asaara erettiyogee daruwa social median asaara erettiyogee daro maaddiyabay dees. Daro maaddiyobay dees tuma. Hay hagaa nu asatoo qulumuumidi hokkidi awude xeellite naatoo iitay dees kehay dees. Issitoo poddu gaada ne kiyasa issitoo ne be'ida uray woygi hinna galla yaanidaari hegee galla yaanidaagee gees. Inna sooshaal kiyidi beettana koshsheeta. La hayqoy attennaashin mule aybakko asa kushiyan hokka attaagooy kiya beettana. Naatoo ta beettays gina inttiyo beettikkina beettays. Bekka ha beettiyori din inttekka komenttiyan xaafidi beettaasa daasa giidi xaafite. Henna taayee naati saroy gido daro daqiiqaa haasayaas daro oosoy diishin aggada daro daqiiqaa haasayaas inttenaara gayttana gishshawu gaada enna doommoosappe ha saatiya gattanaashin maaddida Xoossaa sunttay merinawu anjjetto. Tanaara intte takkidoogaassi tana siyidoogaassi hagaappe kase yeddiyoobaakka intte laykiiddinne komenttiya xaafiiddi ayba diyageeti saluwanne sa'aa medhdhida Xoossay anjjo. Keehippe keehippe wozanappe ta ay naata galatays. Iitay bochchoppo inttena de'iyoosan gaydda hachchi porogiraamiyaa hagan wurssaas. Qaxxaliya saaminttan qaxxaliya wodiyan i awudekko erikke shin qaxxaliya wodiyan qaxxaliya saaminttan hara eqqidi shiiqanaashin ubbaykka salaame de'ite. Xoossaa saroy inttenaara gido. Saroy naago. Naatoo hannaqa woygana koyadee geenna mala. Loyttidi biiduwa siyite hagaa loyttidi siyite macarashan tuma komenttiya xaafite ta qalladays isho. ስለዚህ tuma komenttiyan xaafite ደግሞ oychchite asaa oychchite. Metoy diishin un''oy diishin aybi diishinkka asay asaa oychchana koshshees. Oychchite. Lo''iyo gallassa, miicciyo gallassa, ufayttiyo xallassa gidenna. Asay asaa oychchiyoogee iita wodiyankka oychchana koshshees, keha wodiyankka oychchana koshshees. Ba metoy gakkiyoode mesmeriyaa gelidi oychchana haasayissana koshshenna. Naatoo likke gidennee? Iita wodiyan keha wodiyankka asay daana koshshees. Asaa koshshees. Xoossaappe garssaara asaa koshshees. Enna hegaassa. Oychchite gaas ta inttena. Hanno taaro dooniyo haasayiya ubbay oychcha. Bakkannaa qanxxi ekkenna, woy ne doonaappe inxxarssaa qanxxi ekkenna, woy achchaa shoddi ekkenna. Oychcha, co''u ga oychcha. Metoy ba qanxxissenna, buuqiyaappe ichchiyo biriyokka ekkenna. Hinna saro inttessi gido taayee naati. Hoshkku giidi ta mesmeriyaa geliiddi hoshkku giidi gelite. Tawu quxuxu giyaabay amale. Seerati saro inttiyo gido. Haykka chawu.